Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i Roedfa. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi heddi ar y trydydd Sul yn hymor yr Advent. A heddi ni cynnu'r drydydd ganwyll ar dorch yr Advent, sef canwyll llawenydd. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein Tad, diolch i ti am y newyddion da o lawenydd mawr a gyhoeddwyd i'r byd i gyd gyda dyfodiad dy fab Iesu Grist. Helpa ni arglwydd i gofleidio o'r llawenydd hwnnw ac i ymdeimlo o'r newydd ar llawenydd hwnnw yn ystod ein deithliadau ni eleni. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein Tad, yr hwn wyt sy'n y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara baenyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim i fod. Yr hyn a ddaeth i fod ynddo ef bywyd ydoedd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi drechu ef. Daeth dyn wedi anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dist i distiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i distiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pob dyn isiws yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo,
ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gartref ei hun, ac ni dderbyniodd i bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag ei derbyniodd, rhoi sydd yn twy i'r rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi geni nid y waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd, a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom i ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab, yn dod oddi wrth y tad. Onid oes i'r cyfarchiad Nadolig llawen rhyw anwylder a diffiantrwydd hyfryd. Nawr, i fi, dyw Merry Christmas ddim cweit yn cyfleu'r un diffiantrwydd. Wedi'r cwbl joy yw llawen yn dyfe, ac nid Merry. Ond beth bynnag am hynny, mae'r cyfarchiad Merry Xmas wedi dod yn boblogaidd iawn yn ystod y blynyddoedd diwetha. Dyma gyfarchiad sydd wedi'n hwynebu ni bob Nadolig mewn ffenestri siope ac ar gardiau cyfarch hefyd. 9 llythyren yn hongian ar darn o gortyn o ddrws i ddrws yn dathlu'n o ddigwyddiadau mawr hanes, os nad y digwyddiad mwyaf a newidiodd holl gwrs hanes ein byd ni. Genedigaeth yr X yn Merry Xmas. Tybed ydy Merry Xmas yn eich poeni chi? C.S. Lewis ysgrifennodd am ei frawd a oedd yn teithio ar fws rhyw ddydd, ac wrth i'r bws basio eglws gyda phreseb a golygfa'r geni tu fas iddi. Dyma un gwraig ar y bus yn dweud, bobl bach,
Maen nhw'n llusgo crefydd mewn I bopeth y dyddiau hyn. Drychwch, maen nhw'n llusgo fe mewn I Nadolig nawr hefyd. Mae pobl wedi cwyno am y talfyriad Xmas ers blynyddoedd, gan ddadlen gryf bod angen cadw Crist yn Christmas ac nid gosod y lythyren X yn ei le. Wel, mae hanner y gwyn yn gywir. Pwy all wadu nad yw Iesu'n cael ei adael allan o'r Nadolig pan bod yr wyl yn cael ei chymryd drosodd gan fyd masnach, a siopau mawr yn brwydro I gael yr hysbys Nadolig orau bob blwyddyn. Roedd adeg pan fyddai paratoadau'r Nadolig yn cychwyn ddiwedd Tachwedd, ddechrau Rhagfyr, ond erbyn hyn, prin yr ydyn ni wedi dadbacio wedi gwylio'r haf cyn bod nwyddau Nadolig yn ein siopau. Does dim cwestiwn felly nad yw'r Nadolig wedi fasnacheiddio'n llwyr. Ydy, mae Crist felly yn absennol. Ond mae ail hanner y gwyn, sef y lythyren X, yn dal llai o ddŵr. Nid yw'r lythyren X yn ymddangos yn y wyddor Gymraeg, wrth gwrs. Ac yn y wyddor Saesneg, hon yn syml yw'r bedwerydd lythyren ar hugen, does dim byd sbesial amdani o gwbl. Mae tuag at ddiwedd y wyddor Saesneg, a dydy hi ddim yn cael ei chynnwys mewn nifer fawr o eiriau. Dyna pam I bod I werth sawl marc yn y gêm Scrabble siwr o fod, oherwydd I bod hi'n anodd I ffitio I mewn I air. Ond, yn yr iaith Roeg, sef yr iaith yr ysgrifennwyd y Testament Newid yn y lle cyntaf, y ddwy linell syml sy'n croesi gilydd yw'r lythyren chi, sef y lythyren gyntaf yn yr enw Christos, y Meseia. Ac mae'r lythyren X wedi cael ei derbyn yn yr iaith Roeg eriod fel talfyriad am yr enw Crist. Ond os ewn ni nôl un cam bach yn funud, fy mod I newydd dweud nad yw X yn ddim byd mwy na llythyren syml yn yr wyddor Saesneg, fydde unrhyw un sy'n deall algebra yn anghytuno fi. Nawr, dwi fawr o fathemategydd, mae rhaid I fi gyfaddau hynny, ond dwi yn cofio bod X yn algebra yn golygu rhywbeth nad ydyn ni'n gwybod beth yw e. Hynny yw, fydde cwestiynau fel 3 a 2 yn gwneud X, neu 3 a 3 yn gwneud X. Beth yw X, ynddo fe? Does neb yn gwybod beth yw'r X yn algebra. Un esboniad Saesneg yn dweud X represents the unknown. Nawr, meddyliwch betai'r X yn y gair Xmas yn cynrychioli'r hyn sydd yn anhysbys, ac nid yn cynrychioli'r gair a ddaeth yn gnawd. Dychmygwch petai'r baban y methlem yn ddim byd ond un ymlith y miloedd a'r filoedd o fabanod eraill anwyd yno yn ystod y cyfnod hwnnw o hanes. Babanod nad yw hanes mewn gwirionedd wedi cymryd unrhyw sylw ohonyn nhw. Pryn y byddai'r teithwyr a gyrhaeddodd Bethlem cyn Mair a Joseph yn noson honno wedi sylwi bod unrhyw beth arbennig ar fi'n digwydd? Falle bydde ambell un wedi edrych ar y cwpl ifanc mewn tosturi I bod nhw'n cerdded drwy'r tywyllwch y nos a Mair yn feichiog iawn, ond fydde neb wedi helpu nhw? Fydde neb wedi helpu ryw X? Ac i'r milwyr Rhufeinig oedd yn gwylio'r mynd a dod, ac yn cadw llygad mas am unrhyw drafferth yn y dref orlawn, roedd yr X yng nghrôth I fam yn ddim byd ond potensial am rebel arall mewn ardal cythryblus iawn i'r milwyr hynny. Ond o'n nhw gyd yn wrong ynddo nhw. Oherwydd daeth yr X i'r byd yn waredwr. Nid unrhyw faban arferol oedd e, fel unrhyw X arall, ond un yn newidiodd holl gwrs hanes y byd. Byd digon tywyll mewn mwy ac un ffordd oedd y byd cyn geni Crist. A fedrwn ni fyth a gwadu nad yw ein byd ni heddi ymhell o fod yn berffeth. I ni'n cael ein sobri o weld yn ddyddiol gasinau pobl tuag at ei gilydd. Mae hanes yn frith o drychenebau ac mae'r newyddion heddi yn llawn o hanesion am drychwant unigolion a chenhedloedd I feddiannu pŵer ac awdurdod ac yn barod I fynd i'r eithaf posib mwyn ennill y pŵer hwnnw. Hanesion am lofruddiaethau, am drais a lladrata,
A hyn oll gweitha 2000 o flynyddoedd o Dduw sy'n caru'r byd yn triol dangos i'r byd drwy Iesu Grist siwt i fyw. Ond pa faint gwath bydde'r byd heb y dylanwad hwnnw? Pa faint gwath fydde'r byd heb i ni wybod drwy Iesu siwt i ni Duw? Nid yw'r ddelwedd sydd gyda ni yn yr Hen Testament ohono fe'n gyflawn o bell ffordd. Yn Iesu fe welwn ni Dduw fel un llawn cariad, addfwynder, maddeuant ac yn un sy'n cydymdeimlo a'n sefyllfa ni. Dyna'r Duw yr ydyn ni yn ei gyfarch heddi fel ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd. Ganwyd Iesu mwyn marw troson ni. Daeth i farw mwyn i ni gael byw. Cymaint yw cariad rhyfeddol Duw tuag atom. Daeth baban yn y preseb yn grist ar y groes. Caid baban bach mewn preseb droson ni, a golau Duw ni wyneb droson ni. Mae'r geiriau pur lefarodd droson ni, mae'r dirmig a ddioddefodd droson ni. Mae'r groes a'r hoelion garw, a'r cwpan chwerw, mae'r gwaed yr oen fi farw droson ni. Siwt allwn ni alw yn ex. Cariad Duw yn Iesu, mae yn fwy o lawer nag ex yn unig. Pan fod bywyd yn dymheslog, pan fod sylfaeni bywyd yn ysgwyd, pan fod stormydd yn curo'n ein herbyn ni, at bwy y drowni os na drowni at Iesu Grist, at ryw ex. Oedd angen Iesu arno ni yn noson honno methlem. Mae angen arno ni nawr hefyd, ac fe fydd i angen arno ni eto i'r dyfodol. Nid fel baban bach eiddyl a diniwed, ond fel arglwydd a choncwerwr. Ydy, mae'r Nadolig yn dymor o ddathlu, a'r dathliadau hynny'n digwydd mewn mwy nag un ffordd. A hyd yn oed gyda'r Merry Xmas, cofiw nad ex di-nod yw Iesu, ond arglwydd bywyd. Dos dywed ar y mynydd, ledled y bryn ac ym mhob man. Dos dywed ar y mynydd am eni Iesu Grist. Amen. Gweddiwn, ddiw'r adfent tirgeto, ro'r cyfle i ni ddechrau o'r newydd. Ddiw'r goleuni, yr addewais na fydda'r tywyllwch yn para,
ond y byddai golau yn gwawrio ar y rhai sy'n byw dan gysgod marwolaeth. Tir atom wrth i ni wynebu tywyllwch ein byd, mwyn i ni gyfleidio yn y cysgodion a symud tuag ato leini. Dduw'r Advent, fe anfonais dy gwir o leini i'n byd, i lewyrchu yn y tywyllwch, i roi golau i bawb, ac mae'r tywyllwch wedi methu ei ddiffodd. Helpa ni dystio eith o leini, a disgleirio fel y gall y byd ei weld yn om ni. Bydde di ni ddangos goleuni dy gariad i rai sy'n byw gyda thywyllwch casineb a gorthrwm. Bydde di ni ddangos goleuni dy gwmni i rai sy'n byw gyda thywyllwch gwrthodiad ac unigrwydd. Bydde di ni ddangos goleuni dy arweiniad i rai sy'n byw gyda thywyllwch ofn a dryswch. Bydde di ni ddangos goleuni dy heddwch i rai sy'n byw gyda thywyllwch trais a rhyfel. Bydde di ni ddangos goleuni dy gyfiawnder i rai sy'n byw gyda thywyllwch effeithiau newid hinsawdd. Dduw'r Advent, tir eto, rho'r cyfle i ni ddechrau o'r newydd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.